Hermano, en la mañana aquí me encuentro en Paseo de Prado, detrás de mí el león que está en cabecera. Y yo estaba hablando ayer con una persona que vino de los Estados Unidos y me estaba diciendo, los Estados Unidos está cundido de seguridad del Estado, de la seguridad cubana, la ciudad de Venezuela, de Nicaragua, China, eso está cundido allá de la seguridad. Cuando entren los republicanos, va a haber cosas que van a suceder ahí, que van a decir quién está haciendo eso. Esa es la infiltración que hay, que ha sido provocada por los democráticos. Algo que se está haciendo porque saben que ellos ya no van a coger, pero quien coja de los republicanos tiene que saber que va a tener muchos problemas en su presidencia ahí. Y el que está para ahí es Donald Trump. Donald Trump tiene que tener mucho cuidado porque van a hacerle la vida imposible dentro de lo que es su presidencia. Ya usted sabe lo que está sucediendo y yo como expreso político de conciencia y yo apoyé su campaña cuando usted entró a la presidencia la primera vez, hoy le digo que tenga mucho cuidado porque van a suceder muchas cosas que no le va a dar derecho a usted a pensar de las cosas que van a suceder. Pero bueno, lo único que le digo, que ponga mucha seguridad en todos los estados porque van a hacer cosas que es increíble. Lo demás está por verse, pero eso se ya está ya, hermano. Si quiere votar con Tera, pertenece un momento así, el resto de derechos humanos, libertad, libertad, libertad para los presos políticos encarcelados justamente, libertad para las damas de blanco que están encarceladas justamente, libertad para la gente de 11 de julio, libertad, libertad, libertad. El poder del pueblo es más grande que la ignorancia de los dictadores, libertad. Vivir pensando en el pasado es ignorar el presente, libertad, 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 libertad. Abajo la tiranía, abajo la dictadura. Libertad para el pueblo de Cuba, abajo la tiranía, abajo la destrucción que existe con el pueblo de Cuba. Libertad, libertad y libertad, hermanos.